Aprangsi Kedo ko ipan samay kardom pajirlo bangso video long litum Chethan nang Twisha Sharma a case Aphuthak nalitum thekponong etai po sitame litum Chethan namang alang libang ke bangso peer haven mange chewa elo 12 May arni abirta ki klang mange non lomsi klang ponlo Kopi po lo pulutang te hadak keching si ke alang libang ke Kokthat ka Chepi si apran ke dam la polo ame thangsi Kokthat Chepi de la polo sitame a family tumbang matela Twisha Sharma a family tumbang ke bangso alamang ke kroida munidet Kopi po si kroida munidet lo bangso Aphuthak same Chethan nang labang ke a hok a hak alang li me thangsi Kokthat ka Chepi lama labang ke Kopi po si alang li la sona sai deng ponang ko matela sona sai deng pon det lahayalam Kopi pisi ke klang tang lo hala Aphuthak litum Chethan nang investigation bang ke padopon bom lo Judjelang investigation do bom lang postmortem ke claim pon elo bangsa postmortem nong a result ke klang Kopi lo hala same litum Chethan nama aprang si litum Chethan nang Twisha Sharma komat lo alang li bang ke inut educated inut ke thek serabang MBA ke pas tang bang marketing hinat same alang li ke thek pa me bang la chota kalilang modeling hinat same alang li ke cycling pon bom laben ke khedam tang alang li Miss Pune same alang li cheman lo laban ke nali tum same a photo kelang ben same chini ji alang li RJ stame lang no dak lason kali RJ stame mesen laban ka family background jong silitum lang lo plutang te alang li a ik sitame army major laban ke alang li koson si Penan Kedo lo laban ke pinso a family tum koson lo plutang te a pinso amen ma ke Samart Singh puhano alang li inut lawyer a pinso a pai bang stame kedam tang ke judge si ke claim tang bang philo alang litum koson si ke chetong lo Samart Singh men koson si ke chetong lo plutang te alang litum dating apps do phone ben se alang litum ang ke chetong lo aphi ke lapu a family same chingki Chethan lo aphi kado ka veche don sarben si alang litum same pangri pangdon a size same klem lo labe kado khave athak men kelang an ke mesen a son si thek bonong lo kado khave a ratum same alang tuma family bang ke mesen pusi thek bonong lo athe lapuna arlo so family jong silang lo plotang te hapus same alang di a ik bang ke army major labe ke alang di kele dam hem matela Twisha Sharma kele dam a hem sitame lawyer apin so bang same lawyer laben ke hala pai bang same alang li judge ke claim tanga bang phi amat si lahai kadu ka pen langnam lo plutang te alang li kele dam a hem same mesen lo laben ke thang nat kisung sitame a velo busili tum same matha dunji sitame atha Kopi ma ke klang lakali muni tumke arlo kiduk kisung ala militum muni tuman chiniune la sontak thaklo alang litum sitame aka preka kisung alang litum akaya long do koklo bangso family long ningkang sama bidelo Kopi polon la semi litum Chethan nama Twisha Sharma ani piame lo giribala singpu alang like aprang judge si ke claim tang lo labang ke pinso bang same lawyer dakpen ilitum jong si langnam lo plotang te la Twisha Sharma bang alang limit thang si apran bang ke chendet pulo sitame family to mang ke kali pulo lake ko mane Ajoine si alang li apran mang ke chipinang ko mate ka preketum si alang li pan mang ke apran ar mudelo sitame ahok pe dalam ratum chini unjema bang sola mang ke theta question no ko athe lapuna ani pi bang stame judge ke claim tanga bang phi lape ka pinso bang same lawyer nasi koson si mate ahok pet pen justice pithek ma polo ratum mang same si confusion no ko athe ilum kado ko bisame chini lo inud mate edon a family tum jong si powerful pick aron thek ser plotang te alang litum phan bang justice kilongji phan bang ke sungkrungji la kisung ke phode tumbang justice kilongji phan ke sungkrungji la sila son ke matha dolo ratum same koson si made ahok pet ben justice longpuma justice pithekji ma la son ke matha tum same dolo alang li Kokthat Chepi det pen bang ke thike thilot lo sitame a family tumbang ke la ke ame thangsi chepati kalipu bom lo athi a family tumbang alang li chepati thia pranks tame Twisha Sharma pen bang ke chingki Chethan long bom pu phone pen hala so chingki Chethan bom hut sitame alang li ningkang samsia lamate alang li phan kachende ka lam apaya pu phan same Chethan bom la sono la chota krilang ajir pi tuman same Chethan bom pu ne Penan Kedo pen ni sungkrung lo pusi Chethan lo pu I'm trapped mate nilige chingnang lok lo pu bangso kisung long nilige chingnang lok lo nili phanang rap tha walang li abatai ta chuning ri lo pulo unat
apa pen apu pan same la ban ka ajir pi tum man same ne sunglo nang tum ke sung nang ne pusikola ajir pi tum man same message men same kilo do la pulo sita me nan tum da chini thai ji arlo subang jong si apa pu pan pine ahem chele rock pen pene pina ki sung do pen Chethan pu same apa pu tum mang ke ning chipa ning ding non lason si pudunji lasi lason thai polang li phan same amar se alang li ning ke chipa ning ding lo same api bang ke kisung ke the tan thai the pik thai lo amar si ke jutsi bang ke kopi ko sone lason kisung bang ke phone ang kok lo la bang ke si controversy alam dolang la Twisha Sharma aik la army major pen bang kaning jepon bang mate alang li tum a family pen kaning jepon bang lason lo Twisha Sharma alang li bang pregnant adopolo sitame hala pinso a family tum bang so akong ke bing tung tep sitame Twisha Sharma bang so akong ke patheji pan sialang li bang ke chopa theji pan sialang li bang ke aning hanglo sitame a family tum croy credit Ajoine alang li a sai jok je abortion mate bang so uso sitame chewar nang kok lopo lapen dera phi bang ke alang li phan ke chenek pik pusi pu ponlo lapen hala pinso bang same ke doubt do kok pulo samad bang same ke doubt da mang ke la ni so binong lo ma pu lason karju same do kok pu amar si lahaya Ajoine hala arlu so bang same pressure the pik lo pulo nari tum same matha tha samad aso binong woi fit stabe samad bang lason arjulo pulo tangte arlu so bang koson si ke matha po lage ni so kali lage war phinon pujong si ningjelo pulo tangte koson ke matha po nali tum same chini thaji isia family along jongsi pena asabo a problem dolo pludangte asabo problem Ajoine same ningkang sama bideta thek la support si alang litum kache tonte ke dokonglo hala samad bang same mate apin so bang same suspect dokonglo lake niso kalibo pu suspect dokonglo la so Ajoine si war philo same arlu so bang aning kha ke mate la Twisha Sharma bang ning kha ke bang so kong bang ke chopa thepo pusike mathalo da keche tonte bi sarang litum same kache bhong for exam alam same che bhong pon bomta theglo sasi ke jutsi bang ke litum la sona lam ke arju ponanglo bang so lam ke klang damang mate a koi ki pidam ke lake Twisha Sharma family to men se a koi pi pono mate bang so lam bang ke pa klang ponlo alang litum investigation bom lo final alam ke klang pon pelang sitame nili jungjung ke matha ke ahok ji map labang e sialam do thulang dori a problem ke alitum same chini lo India long ke dori a problem ang thepik bangso dori Ajoine Penan so kache bohong kache theng kache chok kache pathi lason same dolo non bangso Aphuthak same alam ke klang ke lason lo la Twisha Sharma family to ben kaning jepon bangke dori alang litum same kadiman do polo la bangso Ajoine si Twisha Sharma bang ahem chitun dera phis same alang li phan chenek pik polo labang ke hala apo asupi pan 20 lakhs kilodun atangka kang hon ben si kilodun lo same hala pinso bang same mate apena na bang same ke hang polo bang solam same ke klang pandolo alang litum pangri pangdon det pen ke non an ke Chiklo jon forward lang po matata alang litum mang ke lapu chedon pa me aning ching sam pa me pangri pangdon pa me woi fit same Chiklo jon pho anian vena ke dam alang tum akai long problem wa elo lahan lo ka pheri me bangke edum pasar pi mar punon di kachi do open stame edum alive ka son ke cheman vetek the edum feature Kopi jine koson jine edum thang da chi pudek the un an ke edum same chere nangji itum di asabo bak alam ben same tum family same chenglo thekla pange komane bangke apran ame thang same char mudde thek mate anutka prek phan same apran ar mudde ta the pheri me non lama kai bang etum akeme senason bangke ke thek pon long jum he alang li kele dam he mate pinso he bangke Bhopal hadaksi labangso Twisha Sharma same thilo ajolom se alang li bangke chepati polo men alang li phan aphi hospital pon loplo stame hospital long sialang li phan bangke bada family to man than lo alang li ke ache theke avelo polo amar si postmortem bang claim lo postmortem ke claim akhud bangke alang li to me same than polo doctor to me same than polo lake alang li Kokthat ka chipi pen se ki thi polo sitame si kemang hu hak mate ratum kemang hu prong alam ke hala Kokthat ka chipi polo tangte ache thoklong si
aban same do choji same abang arpum along an same kupine pen alang lipan ke theng ke chok loson iksip sabang ke do koklo amasi isi theta na question do koklo alang li jongsi Kokthat ka Chepi pulotang te ache thoksi sin same do choji stamino ke abang arpum an same ik wongwang ik thirthar lason same do kokpol labang isi video puthot ala CCTV video ke klang pon do Twisha Sharma alang li ang song ke dam building ang song alang li karlu video same do la pendera phibang ke alom so phibang ke alang li phan nangrung rin mate alang li phan CPR kipi mate la alang li phan puthot a conscious mate a behos ki pawang thuji pu phan alang tum aning ke ber la so video same klang pono la ben ke staircase pen a room alang li phan nang char chong rin hala same a video bang ek lang pono la si bangso video pen bang ke lage investigation lo protang te Kopi kosan ma ke chini pon po same non mat ke chini pa me dalo motheli tum ke matha da me alam ke alang li phan thek dun long lok thailo ama si endun jok si men ka che the dolang thailo la so posi alang li phan ke paring thuji phan si alang li phan aning same ke ber thailo la begela a room nakpa sun ma ke alang li phan hala hospital ke ponji pu thailo aja le Chethan same investigation ke do bom lang itom finalize bang ke un ilang la son pu bang ke same postmortem ke klang report bang ke nali tum same nang than pon elo a family tum ben matela Twisha Sharma family tum ben ki dimana mangala sono alang tum bangso postmortem ma ka aning samselang athe abang arpuman same ik thirthar ik sip sabdo kok put hot postmortem claim thu pame na helang polo labang ili tum same matha be meji jongsia me thang si Kokthat ka Chepi polotang te la che thok long si ik wong choji samino ke abang arpuman same ik thirthar do kok lo polotang te lagi ko mane ke theng ke chok asin lo mate ang thek lo pusi matha pon pho ili tum same matha po labang isi ke suspect da me mate bangso a family tum mate la particularly Samad Singh phan ke suspect da me athe bang ke alang li Twisha Sharma bang apran char muddet pen mate thi det pen a phi bang ke alang li stame Samad Singh same konatong dokok ni pang thek tik thi ri bom lo lang li phan same setame alang li bang ke kona ne che patu dam joilo non an same long le lang lesi suspect mi long alang li same adai dokok posi Samad Singh bang same adai dokok posi alang li same che patu joilo ma pus same suspect dam dokok ani pi mate pinswa family tumpen bang Kopi lo kaning jege alang itu bang kaning je dam kala son no Twisha Sharma bang psychological issue do pu alang li mentally mate kemat ha ki un e son dokok pu alang li kai case tame aning che pas sik sak tap de pangcham hi son stami do pulo aod adur samela kado kawe mese nason kali aod adur same pregwi pusi alang li tumen pachini pano stame hapunat Twisha Sharma family tumen bangke reject la blo la hai alam ke kado kawe nyang li tum kaning je alam ke mate la Samad Singh a family tum kaning je alam ke kado kawe alam an samela ke chobai pulo no mange rat mange confuse lo ili tum same confuse lo kumar alam si karju po punat Twisha Sharma family tumang pulo kaprek lapangela punat Samad Singh a family to kaning jeda mangai kaprek social media lo mangai rato bang ning jeda mangela sono alang li phan ke party polo labai komani tu mangai alang li phan ka chenek ong kahalo ong si alang li ka che chagun isi alang li ame thanga pran same chan model la polo sedame ilitom bang investigation tang pa me tang edan si ilitom ajat alam same ilitom kroida munji la si Kopi po si alang li Kokthat ka Chepi lo alang li me thang jong si Chepi det pustame Kopi polo hala so alam same il to mange klar dak pen mange chini dam de same meme la son ta haiji po athe bang ke ethe theni do ko mane bang jong si mata alang li tum family pen mata la pinso bang Twisha Sharma phan bang aning pang sam sedet alang li phan chenek pik pulotang te hal arlo so bang same che chagun e po alang li same apran me thang chan mu de ta haiji number 1 bang ke la hendo la bang ke isi bang ke komane si mata alang li tumang bong si Twisha Sharma phan bang ke apran armu de thailo bene ama si ki chepa jog ji abidi ame thang si ki chepa thi pu ke patin ji po abidi alang li phan same Vetlang thailo mene athe postmortem report long pen same tum chini ponlo alang li abang long stame ik pasip pasapta dopik alang li abang along an sitame aria keng long an same ik sip sab dokok alang joy chot lapu kali lasi ajar alam le dos tame police mange investigation mange padobom lo labenge moni tum nali tum same arjulong pon thaibo Penan so kache bhong ke pathi loji phan mange kali lo
adhek to mangke che bohong po asabo chetheng patha po sitami aphi kopi ko soni konani adim chetheng oi po alani tumbang inumai nut ki apranam jila son system idum thek pono labang ilitum ining kiti hut ining jang je hut kache bohong kache theng blo tang de lage phere me pik kona tong ke theng ni kona tong karbu ni lahai bang ilitum chelang de ati lasi bang so a case bang ke pa solve ji phan SIT mate special investigation team bang trok phan alani tum ingwai si ri patar liblo alani tum copy pi evidence si doma kona nat si CCTV footage ke doma video ke doma lahai an samay pangrum lo alani tum lang bom lo moni tum copy po si ami tha apran char mu de ti lo ke theng ke chok lok potakali mental harassment jong si pilo protang te ke do ke thak bang aning pang sam se det pulo tang te ka case tame di aning parong re det pulo tang te halas tame a negative effect do ko je komane ke mathaun e tum bangke aka prek a step same deng pondetiti ang deng ka prek ang deng same deng pondetiti labe swallo tum same isi kisung dam do ane tum jong si iti penan dolo plutang te ane tum same aning ing sam sena hala bang so pin solong do dunang kok titi ate society pan kathera mere society pan ke mathai joine alang li jong si penando elo pangri pangdon pamilo sistame aphi alang li tumang bong kache tonte pen alang li jong si hem chika juilo plotang te alang li pan ke respect pi bang awedet po mata alang li pan akheng no matha det po hala bang so a pressure sami do la si kat same ka thek thidet po la hada ke dodun sojo ka ke same alang li pan ke chenek ke holo lok plotang te puta tawarwe haputa tawarwe po kijut si bangge alang li methang akai si chapajut koktiti Twisha Sharma alang li apai pen bangso aju chingki lang po last time lo 10-5 along po si pulo alang to phone ben chingki bom lo sitame hala Twisha Sharma Penan bag matela Samad Singh bang alang li room no nakilo phi bangge hala so phone call same than pet po labang hala so jo la Twisha Sharma apai pan same Chethan opu hada Kedo ke tha kalang li bang sung pik labang alang li pan chenek pik thola pe pregjam akisung Kedo galam apai pan same Chethan opulo than peramasi put hot apai tum mate a family tum aluso family tum che call unthulo call lo sitame alang tumang ke receive se samad pan same call lo receive se labang ke hala ani pi pan same call lo alang li same receive se aphi 10 minutes aphi lo la giribala bang che call tu pula Twisha Sharma apai phan alang li phan call op alang tum chingki lo la ben kela Twisha Sharma pai bang samela Twisha Sharma ani pi phan bang pulo di giribala phan pulo damra langdam tha ko pichong hoilo ne phone samena receive se asi langdam lo la ben alom sabi puthon nang call tu lo pulo than lo Twisha Sharma bang ache the bang widel lo pu amar si tong sikot alang li phan hospital polo hospital long same ponta ponjong cholo arang li bang ache the bang hadak masi chutkok lo lalo si bang so abirta pe neritum same chini pon lo penan kido ponon arlo so kien ponon edom ka phere be me ason stami do edom penan do det pen same kopi kisung dong ko phopune thangna ta chipure the labing hala pinso bang same la son lo pinso tum same arlo so en det pen kopi kisung dong ke phopune thangna ta chipure the kedam tang same tum Chethan dam lo honeymoon ke Aphuthak same Chethanam lo dak shilong long ke wang atum alang li sita mejo pinso pan bang pathilot ason si pirthilong pregjam do pik lang eto mun an ke chere nang po labeng ke chere sita medi etum ning ka chethen nae abang phu abang phi si hingno dak lo protang de kopilo litum kipuji pudam mathai same ave sitame ajad le Chethan ta isiala ma ge ning chibi nang je etum e pran ma ge etum charmud mede na je non he jong sitame social media long thek ponong lo Karbi pi lo alang li tum same Kopi kosone chini ne dalo sitame ning ke chedok Ajoine lo halaro subang ke apran che ende la sila son ke nang ne etum ke dam tang same Chethan mom lo non ke wang jilang arni same etum Chethan bom na helang etum awareness aphan pinso si ke the kali lang arlo su si ke the kali lang jong si komane bang jong si eri tum han hingno dak pulo tang te edum same kapre ka tawar same ke damang je ke nang so pura chitong thurang kapre video long do me thang